kita tanya kesan pesan dari Bapak Kepala Sekolah seluruh lembaga ya, dari SMK Ardania, MA Ardania, sama MTS Ardania. Kesan pesan dalam acara Mahakarya 403 ini. Oke, kita tanya satu persatu. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau nanya nih, kesan pesan dari acara Mahakarya 403. Walaupun acaranya belum ada, tapi mungkin bisa terlihat dari persiapan anak-anaknya atau mungkin dari dekorasinya itu seperti apa? Ya, kalau ngeliat dari persiapan untuk Mahakarya 403 sungguh luar biasa. Ya, persiapannya sudah sempurna, tinggal mungkin pementasannya saja. Adapun untuk pesan, mungkin untuk suatu hari atau yang akan datangnya lagi, untuk kelas 4, 1 SMA, MA dan SMK lebih kreatif lagi, lebih berkarya lagi, ya, menuju mungkin menjadikan santri yang lebih kreativitas. Mungkin itu saja. Adapun mungkin dari kepala yang lainnya, silakan. Oke, terima kasih Ustadz Wahyu. Ya, selanjutnya kita tanya kesan pesan persiapan Mahakarya 403 dari Bapak Kepala Sekolah MA Ardania, Bapak Haji Satibi. Bagaimana Bapak kesan pesan Bapak untuk persiapan Mahakarya 403 ini? Dari saya melihat sangat cukup luar biasa, akan tetapi mungkin sempurna saya tidak katakan, tetapi masih banyak kekurangan atau sedikit kekurangan yang perlu dibenahi atau perlu ditingkatkan. Kalau bisa dikatakan hari ini mungkin lebih baik daripada hari kemarin, akan tetapi boleh jadi hari ini kadang-kadang bisa lebih jelek daripada hari kemarin. Mungkin itu saja yang saya terima kasih. Dan ada satu lagi, ternyata dari murid-murid kami itu MA dikatakan MA lebih baik atau lebih baik MA. Terima kasih. Iya, terima kasih Bapak Haji. Ya, selanjutnya kita tanya kesan pesan dari Bapak Kepala Sekolah MTS ya. Kita panggil Ayah Jai ya kepadanya. Bagaimana Ayah kesan pesan Ayah melihat persiapan Mahakarya 403 ini? Untuk pesannya sangat bagus ya untuk 403, dalam persatuannya dari awal melihat sangat untuk motivasi ke depannya. Semoga untuk lebih baik lagi 403 pasti bisa untuk menunjukkan karya-karya sebanyak apapun, walaupun sangat sedikit waktu untuk kegiatan ini. Ternyata Mahakarya ini sungguh bagus benar bagi saya pribadi. Ya, terima kasih untuk kesemuanya. Oke, selanjutnya kita tanya persiapan dari bagian-bagian yang lain. Ya, selanjutnya kita coba wawancara dengan bagian dekorasi background. Ya, persiapannya sampai detik ini sudah seberapa? Mari kita tanya. Ya, selamat sore Saudara Imam. Kami akan mewawancara sebentar untuk persiapan Mahakarya 403 G-Star Generation 2015 ini ya. Persiapannya sudah berapa persen sampai detik ini? Kira-kira sekarang masih 90% lah, soalnya dari tata panggung sendiri belum cukup selesai. Tapi insya Allah kami atasi dengan bersama, akan cepat selesai dengan secara bersama-sama. Oke, sampai detik ini kan acara sudah sebentar lagi ya, baru 90%. Kira-kira kendalanya apa? Kendala ini kita dari karpet ini, kita dari mulai panggung ini kita ada kendala sedikit, tapi insya Allah bisa kita atasi dengan secepat mungkin. Ya, insya Allah ya, nanti pas udah acaranya tempat udah beres, background juga udah rapi, bisa tampil dengan baik ya. Ya, terima kasih. Ya, selanjutnya coba kita tanya-tanya wawancara ya dengan anggota G-Star Generation, yaitu sebagai peserta pelaksana Mahakarya 403 2015. Oke, selamat sore semuanya. Masaul khair. Ya. Untuk Mahakarya 403 ini bagaimana, udah siap semuanya? Siap untuk tampil menjadi yang terbaik? Oke, tanya dulu, siapa yang ikut fashion show? Angkat tangan. Yang ikut drama kabaret? Yang ikut puisi kolosal?
Ya, nanti di acara Mahakarya 403 ini kita banyak penampilan-penampilan mahakarya, yaitu pagelaran seni. Ya, di antaranya tadi yang kami sebutkan satu persatu. Ya, saya akan wawancara dengan satu Kastia sini Kastia. Ya, ini anggota Mahakarya yang paling imut, paling lucu ya. Kastia, apa yang kamu rasakan di detik-detik menjelang perpentasan Mahakarya ini? Dak-dikduk hatinya. Oh, dak-dikduk hatinya. Dak-dikduknya seperti apa? Gemeteran. Oke, kesan-pesannya melihat persiapan yang sudah hampir matang gitu ya. Kesan-pesannya seperti apa? Semangat buat semuanya, jangan pernah menyerah dan selalu tetap jaga kekompakan. Tetap jaga kekompakan. Yang lain tetap jaga kekompakan, bisa? Bisa. Oke, saya minta satu lagi perwakilannya dari bagian acara. Ada bagian acara? Ada bagian acara? Mala. Sini Mala. Oke, ini bagian acara dalam acara Mahakarya 403 G-Star Generation 2015. Oke, Uhti Mala, bagaimana persiapan untuk nanti malam? Susunan acara apakah udah rapi atau mungkin yang lainnya bagaimana persiapannya? Insya Allah udah siap semua. Bisa dijelaskan siapnya seperti apa atau mungkin ada kekurangan atau mungkin ada kelebihan, bisa diperjelas? Oke, dari seluruh acara, ada nggak acara yang mungkin susah untuk dilatih atau susah untuk dirapikan? Mungkin ada, salah satunya yaitu tari payung ya. Tari payung itu kan butuh kekompakan, butuh kekompakan aja. Oke, hanya tari payung ya? Ya udah, terima kasih. Oke, selanjutnya saya pengen dengar moto marhala kalian dalam acara Mahakarya 403 ini ya. Ketika saya katakan G-Star Generation, suara kalian harus kompak dan harus keras. Oke, G-Star Generation. Satu kali lagi, G-Star Generation. Oke, terima kasih. Silahkan kembali ke pekerjaannya masing-masing. Selanjutnya, kita akan wawancara dengan pimpinan Pondok Pesantren Ardania, Bapak Kiai Haji Sudrajat Ardani Al-Maki LCMH. Oke, sebelumnya nanti kita akan bertanya-tanya nih, bagaimana pendapat beliau mengenai acara pagelaran seni akbar Mahakarya, dan kemudian bagaimana sih pesan dan kesan mudir sendiri tentang Mahakarya 403 G-Star Generation ini. Mari kita wawancara dengan pimpinan Pondok Pesantren Ardania. Ya, Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kami ingin mewawancara Pak Kiai. Bagaimana pendapat Pak Kiai mengenai pagelaran seni akbar Mahakarya ini? Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mahakarya merupakan kreasi seni akbar yang diprakarsai oleh kelas 4 Islamic Boarding School Pondok Pesantren Ardania. Pada dasarnya bahwasannya yang namanya santri bukan hanya sebatas ibadah, bukan hanya sebatas mengaji, bukan hanya sebatas sekolah atau pula kegiatan-kegiatan yang ada dalam benak pemikiran masyarakat. Tetapi sebaliknya, bahwasanya santri bisa berkreasi dan mengkreasikan seni, dan di antara apresiasi seni yang dilaksanakan oleh santri Ardania ini adalah Mahakarya. Adapun tujuan utama dalam Mahakarya ini adalah untuk mengapresiasikan seni, bahwasanya santri bisa untuk menaungi dunia, bisa untuk mencahayai dunia, bahkan santri bisa untuk menerangi dunia, bukan hanya ilmu tetapi dengan seni pula. Iya. Selanjutnya mungkin ini acara yang ketiga kalinya Pak Kiai ya, di Marhala Robiah ini. Ini acara Mahakarya 403 G-Star Generation. Oke, mungkin kami minta wawancaranya sebentar. Bagaimana kesan pesan Pak Kiai sendiri untuk Mahakarya 403 ini? Baik, untuk kesan sendiri ini kami selaku pimpinan, subhanallah, di 403 ini makin tahun beda tahun makin meningkat. Dan kalau kami bandingkan
dengan tahun-tahun yang kemarin, mahakarya yang dilaksanakan oleh santri kelas 4 dalam arti 403 ini jauh lebih fantastis, jauh lebih baik, dan jauh lebih hebat dibandingkan dengan tahun-tahun kemarin. Adapun pesannya, jangan berbangga atau pula jangan kecil hati, bahwasanya ini merupakan education, pendidikan, terutama pendidikan dalam apresiasi seni. Dan kami pesan kembali bahwasannya dengan seni bisa untuk berirama, dengan seni pula bisa untuk hidup, dengan seni pula bahwa santri Ardania bisa mengiramai dunia. Ya, terima kasih Pak Kiai atas waktunya. Oke, itu wawancara dengan pimpinan Pondok Pesantren Ardania mengenai pendapat yang berhubungan dengan mahakarya atau pagelaran seni akbar mahakarya. Nah, kebetulan di tahun ini mahakarya mementaskan ketiga kalinya, maka kita namakan dengan Mahakarya 403 dengan marhala G-Star Generation.